panureksan pamurek PPKM darurat, kalih saking tetiga WNA karekomendasi Satpol PP Bali mangda kadeportasi. Makakalih WNA inucap inggih punika krama saking Irlandia miwah panegara Amerika Serikat. Parindikan inucap kabaosang olih Kakanwil Kemenkumham Bali Jamaruli Manihuruk. Adiri WNA tiosan saking Rusia kantun nyantosang panyiagayan tiket penerbangan ka negara asalipun. Tigang diri WNA punika sadurungnyane keni operasi yustisi PPKM darurat ring Kecamatan Kuta Utara, Badung. Operasi gabungan ring tanggal 8 Juline lintang, nyarengang paiketan saking Kanwil Kemenkumham Bali, Satpol PP Bali, Kodim 1611 Badung, Kanim Kelas 1 Khusus TPI Ngurah Rai, Kanim Kelas 1 Denpasar miwah Camat Kuta Utara. Ri sajeroning operasi PPKM darurat, manggihin 17 pamurug, tigang diri WNI miwah 14 diri WNA. Anut asil panureksan sane kalaksanayang olih Satpol PP Provinsi Bali, tetiga WNA saking 14 WNA kajantenang bersalah. Ipun mamurug Inmendagri nomor 15 warsa 2021, indik PPKM darurat COVID-19, Jawa miwah Bali, pamekas poin 7B inggih punika pawigunan masker. Tios kawentenan tetiga WNA inucap, wenten adiri WNA malih sane karencanayang pacang kadeportasi. Ipun pinaka WNA Rusia sane kajantenang positif COVID-19 saha naenin nenten kayun antuk makarantina. Raris ring tanggal 8 Juline lintang, ipun kajemput langsung olih tim Intel Dakim Kanim Kelas 1 Khusus TPI Ngurah Rai ring Villa Wewidangan Canggu, Kuta Utara, antuk selanturnyane nglaksanayang karantina. Paspor duenipun taler sampun katahan Kanim Ngurah Rai. Yening karantina sampun puput miwah ipun kajantenang negatif COVID-19, tindakan administrasi keimigrasian pacang kamargiang marupa pendeportasian. Denpos nguningayang.